Sini ada pokok jambu guys. Kami mau tengok dulu ada buah kah. Ada kak? Simpan sini. Tunggu, kita tengok dulu. Sini. Tadi bahkan ada. Tadi ada pusaran yang yang macam begini bulat-bulat kan aku kasih masuk. Tunggu lamba. Masih baik aku angkat dulu. Tuh. Mana? Iya warna mana? Sudah. Oke, ada jambu. Warna hijau. Situ kamu letak ke ada. Ada deh. Ya boleh lah. Pecah pegang dulu. Adalah. Tidak apa? Kenapa tuh? Ada jambu guys. Coba cek. Ini guys. Pegang ya. Di mana ada orang tuh? Tidak tahu. Terus kalau kita ada sayap boleh menolong Dedi. Oh, ada sini. Jadi ada sayap, kami ada sayap. Boleh tolong. Terus lagi kita terbang batu. Kalau kita lompat ya itu jatuh. Ini ada sayap, itu makanya macam mana sepatu. Tapi kita kan mereka kita langsung. Lama banyak semut ya. Coba. Nanti semut merah serang kita. Sana boleh. Dede, comel, ada yang masih kecil. Tuna, kecil. Abang, Udah sudah guys. masih kecil. Mari ya. Ya mana yang tadi? Mana? Itu loh. Ini guys. Kecil coba. Ya. Itu cari tadi, begini lah kalau baru nanti kena matahari. Ayo comel. Kenapa? Dede suruh kan naik. Kenapa? Mari jambu tuh. Mana jambu tadi? Dede, aku rendang. Kami ada lada guys. Dede, Mantap. aku rendang kawah. Ya jangan basah baju, karena marah nanti kita. Ada 5 jambu. Siapa yang mau makan jambu tuh? Edi, udah dapat baju aku. Jadi suruh naik bilang. Biarlah rendah. Sudah jambu. Sudah. Ada lada guys. Ajinomoto, garam, campur terus. Ajinomoto kan bikin botak. Pentil aku sambung. Ada lubang. Dilap lagi di baju. Lubang. Ah. Jangan campur sana. Ayah, cinas nih. Mana? Tuh. Jadi mau naik ke situ. Jangan situ. Pasir, jangan situ Pasir. Mau ya? Pasir jangan situ Pasir. Jadi coba sebut zo. Dari. Jadi aku pun mau. Jadi coba sebut zo. Apa? Jadi pergi. Coba sebut zo. Iya, pergi lah. Zo.
Makan. Udahlah. Hmm. Hmm. Duduk, duduk. Duduk. Guys. Lama. Terjatuh. Lupa. Itulah pegangan menayang. Tuh, udah dikasih pecah. Dede, Hmm? udah dikasih pecah. Dan Biji dia tuh pada makan. Keras kah? Keras. lagi minta makan. Aku udah kebagian. Keren dengan nih. Kecempur. Udah ya kaki. Buang kecempur. Ya ada suruh aku buang. Buang atas. Woi. Ya jangan jauh-jauh ya. Guys. Dapat cengkerang. Ini terbuka. Oh, Masih nampak kena. guys, saya dapat siput, guys. Comel. Bisa. Wah, kecil betul. Hmm. Tolong. Gede mata. Sedap kan? Mau kurasa. Rasa? Ya. Baiklah. Sih. Pegang. Terima kasih. Ada lagi guys. Jadi kalau TikTok ada yang follow kita boleh tahu siapa. Hmm? Kalau TikTok ada yang follow kita boleh tahu itu siapa. Iya. Kita yang follow gitu. Hmm. Sedap guys. Ada laba-laba yang di aja. Apa nama dia tuh, Dede? Dede, Pace. Pace. Datang. Pegang. Cepat. Cepat. Hmm? Ayo cepat. Mana? Ini nangam kah? Dede. Benar. Hei, kenapa begitu? Kena sudah Dede. Sorry. Guys, sedap. Rasa masin lagi nih, ini garam. Satu butir. Iya, 5 butir. Satu butir. Satu biji. Tuh, besar. Jadi sudah satu biji, Pak. Nah. Yang mana harus lepas dalam air. Guys. Ada aku nampak. Nah.
Kami 2 orang aja makan jambu guys. Iya. 2 orang tidak pandai makan jambu. Jadi aku di sini ya. Enak tak? Enak tak? Nah, Hmm. 3 orang lah kita makan tuh. Hmm. Oh, guys, kita makan jambu. Ini jambu batu. Jambu air tetap kan? Iya. Berbeda dengan jambu batu. Syukur lagi lah. Ini beda kita. Si baby cuci tangan. Mama. Itu semut merah kacau. Kenapa? Parit kotor kan dede. Ayo. Jangan. Hmm. Jangan serapat. Oke. Baru 1 pokok guys. Tapi banyak sudah sih buah dia. 5 kan 5 belum cukup kak. Ada deh. Mak ini keras. 5 belum cukup. Mantap. Ini pokok kasih kita rezeki.